1 сентябрьда республиканың искусствоҷа саблығ деятелі Александр Котожековха 70 час тол парған. Аны Тоғылах чазынаң иң пастап Абахай Пахтаның ролін толдырған артисттер алғыстирға кил парғаннар. Мин ол ойында, хайди тирге, ӧӧн рольны ойнаам, Абахай Пахтаны. Кӧні чоохтаза, хай пірее рольлар кізінің, артисттің чуртазында аны хайди-да, аның чуртас чолын таптап парыбысчалар. Хайди-да пӧзік сынға кӧдіріп, ханаттандыр парыбысчалар. Света Селегеева ойнаан, Инна Майнагашева ойнаан, Ира Шалгинова ойнаан, ам Алина Майнашева ойнапча. Анзы тиктең нимес, Александр Чапрай пасхан «Абахай Пахта» ойын хазна сыйына турысхан. Че ол ағын суғның тамҷығы ла. Кӱлӱ кізі театрға 30-ха чағын пьеса чайаан. Александр Иванович Котожеков, ол писатель, Россияның писательлер пірігізінің араласчызы, театрлар пірігізінің араласчызы, хоосчы, драматург паза писатель полча ол. Піди чон аразында уғаа ӧткін тоғынчатхан кізі. Чайаачылар туразының кӧп чыллар устап, аны хыйға чоохтар апарҷаң кінге айландыр салған. Чоннаң тоғазығларда Александр Иванович тархында, кибірде, культурада паза искусствода сығысчатхан ағырсымнығ сурығларны кӧдірҷең. Соонаң ол сағыстарны книга пастыра таратчаң. Таныхтир кирек, автор турғысчатхан сурығлар прайзына ла пілдістіг ниместер. Ағаа нандырығлар тап алар ӱчӱн ідӧк посха сағынарға киректелче. Ниме кізі чуртапча, аны оңарып алзаң, мӧңіс парыбысча, и анда кирі тус ла халча уже. И ам кирі тустаң харбас парчам, аны пазыным аларға пӧгінчем. Хайди килізер, пілбес. Александр Котожековтың 70 чазына чарыдылған пайрам ікі айҷа парар. Іди 14 сентябрьда Хубаҷырда аның пастағы кӧзіт азылар. Мында ідӧк чоннаң тоғазығлар иртерлер. 7 ноябрьда ол тоғыстарын Ағбанда турғызар.